Estamos de vuelta aquí en Miskitaki y llegó el momento de presentar nuestra secuencia tributo, donde rendimos homenaje y conocemos la historia de grandes difusores de nuestra música andina y ahora pioneros en la música tradicional, los Chancas de Apurímac, en nuestra secuencia tributo. Es un honor para Miskitaki conocer la historia de una agrupación legendaria que tiene 46 años de vida artística. Ellos son los Chancas de Apurímac. Hoy conversaremos con Julia Valenzuela Vera, directora de esta agrupación. ¿Cómo estás, Julia? Bienvenida a Miskitaki. Muchísimas gracias. Bien, siempre con ese gran deseo de llegar al pueblo peruano para hacer conocer el trabajo de los Chancas, como dices, 46 años. Largo tiempo cantándole al Perú profundo. Imagínate cómo nace la historia de esta agrupación. Julia, cuéntame de tus padres. Bueno, mis padres son los que iniciaron formando a sus hijos para nosotros regalar hoy por hoy nuestra música tradicional. Cuando ya no esté a tu lado, linda Cholita Grauinita. Cuando ya no esté a tu lado, ustedes son referentes de muchas agrupaciones, un estilo propio, y hoy por hoy las canciones que ustedes graban en el primer disco son ya buenos clásicos tradicionales. Eso realmente para mí es un honor, una satisfacción de ver cuando subimos al escenario los Chancas, el público canta y pide nuestras canciones. Yo creo que ese es el mejor de los recuerdos que llevar en el alma. Tenemos una canción que titula Tristezas y Melancolías, de un autor cotabambino que descansa también, hace poco se nos fue a la eternidad, pero nos dejó un legado musical, artístico, un poema que llega al alma, al corazón, por las letras hermosas y maravillosas que tiene. Entonces, Tristezas y Melancolías fue un disco de oro de los Chancas que lo ganamos por nuestro estilo propio. Y precisamente vamos a escuchar esta linda canción a la voz de Julia Valenzuela con el acompañamiento de Jorge Salas. Tristezas y melancolías, latirá sin duda este pobre pecho. Heridas mortales mi corazón sufre por el amor que lejos me espera. Heridas mortales mi corazón sufre por el amor que lejos me espera. Los Chancas de Apurímac son la máxima expresión de nuestra música andina, sureña, Cusco, Apurímac, Ayacucho. Hermanan departamentos porque con su música van conquistando todo el Perú y el mundo. Julita, José María Arguedas menciona en su libro Los Ríos Profundos una canción de los Chancas de Apurímac que son los que representan de alguna manera esta canción. Definitivamente hablar de José María Arguedas es para mí todo un privilegio, porque él fue quien a nosotros los Chancas, desde nuestros inicios, nos calificó en el Instituto Nacional de Cultura y nos deseó toda la suerte, que realmente lo estamos disfrutando. José María Arguedas, el gran escritor de Los Ríos Profundos y tantas obras emblemáticas que todos los peruanos deberíamos leer, ha sido quien nos bautizó, y por eso habla de ese tema maravilloso de Río de Apurímac, porque tenemos
un monumento inmenso como son los ríos profundos, y hace a colación a esta canción de los chancas. Este río de Apurímac, río caudaloso, en tus aguas turbias casi la vida pierdo. Así es. ¿Cómo es la experiencia, por ejemplo, ya llegando a Lima, las primeras grabaciones? Bueno, con motivo de haber ganado un evento regional, vinimos a Lima. Los tres hermanos. Los tres y con nuestros músicos, con los por músicos. Supuesto. Y bueno, grabamos en la empresa Yemsa, que fue una de las más grandes del Perú, internacional. Y pegó nuestro primer disco que titulaba Urpichayay con 12 temas. Y posteriormente grabamos el otro long play, así se llamaba, Orillas del Vilcanota, con temas que han quedado en la historia musical. Julita linda, por favor, permíteme este honor, cantar contigo esta canción bella, A las orillas del Vilcanota, ¿sí? Claro, será un privilegio para mí, con el perdón de la primera voz, que es Dorita, que está en la sintonía de esta programación, cantar este tema que ha sido un éxito para nosotros, disco de oro. Entonces, cantemos, por mi favor. querida Saigua, a ver. A las orillas del Vilcanota, a las orillas del Vilcanota, grabé tu nombre sobre la arena, grabé tu nombre sobre la arena. Vino la ola, lo llevó todo, vino la ola, lo borró todo, y de tu nombre no quedó nada, y de tu nombre no quedó nada. Me voy a ir a una tierra muy lejana. Me voy a ir a una tierra muy lejana, donde nadie me conoce, donde nadie por mí llorará, donde nadie me conoce, donde nadie por mí llorará. Tenemos que resaltar también esta secuencia tributo, es para conocer a nuestros verdaderos artistas que año tras año vienen difundiendo, y por eso que nuestro folclore hoy por hoy representa al hombre andino, expresa lo que el hombre andino piensa, siente, y siempre se le ha cantado a su naturaleza, se le ha cantado a las costumbres, siempre es inspiración nuestro pueblo, Julita. Obviamente. Ay, qué lindas tus palabras, mi querida Saigua. Quiero saludar a la Filarmónica y nunca igualada voz de Dora, mi hermana, mi compañera de 46 años en los escenarios. Hemos pasado momentos gratos, ingratos, de todo hay en la vida, pero lo más importante es haber dejado un nombre, que son los chancas, y una huella indeleble, que es el respeto a nuestro público maravilloso. Eso, Julita. 4 mis vidas, 4 mis ansias, 4 mis ternuras, 4 almas tengo, 4 delirios, 4 corazones. Si de las 4 vidas que tengo, uno me faltará. Yo no podría vivir sin ella, oh Dios, no podría. Señor del cielo, Dios puro eterno, en tus manos dejo mis 4 vidas, mis 4 ansias, a mis 4 hijos. El trabajo que tienen artísticamente no lo estén malogrando, haciéndonos quedar mal a los que hemos luchado por algo tan importante que es la disciplina. Muchas gracias, Julita Valenzuela, ha sido un honor realmente para mí conocer la historia de los chancas de Apurímac, y hoy disfrutar un musical a cargo de ustedes. Muchas gracias por habernos regalado tu tiempo. Por favor, tus últimas palabras. Agradecida infinitamente a este medio de comunicación que hace todo lo posible porque nuestra música peruana esté vigente en todos los tiempos. Agradezco infinitamente también a las personas que se ocupan en que estos trabajos sean vistos y respetados. Gracias al Perú, gracias a Apurímac, gracias Cusco.